Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi' wa ummatihi ajmain. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Pada hadirin peserta kuliah ilmu kesehatan hewan dan peternakan di Mayer Laboratories dan semua para praktisi kesehatan hewan dan para peternak di seluruh Indonesia, pada kesempatan pagi hari ini, hari Selasa, tanggal 4 Agustus tahun 2026, saya Dr. Muhammad Burhan dari Mayer Laboratories akan menyampaikan materi penyakit infeksi saluran pernafasan pada sapi. Dalam kurung, jadi kalau bahasa umumnya ya batuk, pilek gitu aja ya. Batuk, pilek, gitu. Flu lah. Jadi infeksi saluran pernafasan dalam kurung batuk, flu, pilek pada sapi. Jadi artinya nanti kalau orang searching gitu mencari itu kata kuncinya itu akan ketemu gitu ya. Jadi biar sistematis pertama kali adalah pengertian. Jadi berangkat dari pengertian. Ini saya bangun pola pikir. Ya apa pengertiannya? Pengertian itu adalah peradangan, ya, peradangan pada saluran pernafasan pada sapi. Itu ya mulai dari apa? Mulai dari sinus lubang hidung. Dari lubang hidung, kemudian ke laring, paring, trachea, bronkus sampai ke paru-paru. Itu namanya peradangan saluran pernafasan. Jadi semua saluran pernafasan, entah dimanapun itu infeksi saluran pernafasan. Itu pengertiannya. Nah, penyebabnya ada dua. Satu, karena spesifik, ini namanya spesifik sama non spesifik. Spesifik itu contoh karena infeksi. Infeksi apa? Infeksi bakteri atau virus. Non spesifik apa? Contohnya amonia terlalu tinggi. Akhirnya mengakibatkan apa? Ketika amonia terlalu tinggi mengakibatkan iritasi. Kemudian ada debu berterbangan sehingga menjadi batuk, juga radang sama, ya enggak? Itu non spesifik. Jadi ini saya ngisi kuliah, materi kuliah saat benar-benar S1 dan hewan ya. Jadi yang sangat mendasar. Itu spesifik sama non spesifik. Kemudian contoh kesedak itu juga bisa mengakibatkan batuk. Nah, nanti ketika penyebab non spesifik ini bisa mengakibatkan yang infeksi yang spesifik tadi. Kenapa menjadi jendela? Contoh amonia terlalu tinggi, itu kotoran tidak pernah dibuang. Ini kan sapi itu nyegrak, jadi nyegrak itu membuat iritasi ke sinus saluran hidung. Nah, setelah itu akhirnya menjadi radang. Radang itu kan luka, hanya bentuknya kecil nggak kelihatan, tapi memerah gitu. Nah itu menjadi jendela masuknya agen penyakit, entah infeksi, entah bakteri. Nah, kemudian kalau yang mengakibatkan yang spesifik oleh virus, contoh apa? Virus. Contoh namanya IBR, infectious bovine rhinotrachetes. Jadi infeksi virus namanya IBR, virusnya IBR, IBR gitu. Jadi virus itu, virus yang umum IBR, infectious bovine rhinotrachetes. Bovine itu sapi, rhinotrachetes itu trachea. Jadi infeksi virusnya namanya IBR. Nah, terus kemudian kemudian oleh bakteri, contohnya yang lagi marak
ngorok itu. Ini virus. Bakteri contoh. SE, ini Salmonella epizootica. Ini SE, Salmonella. Bakteri gram negatif. Ini diobatin terus nggak akan sembuh. Contoh kalau main obatnya, contoh nanti keterangan. Kemudian bakteri ada Mycoplasma, beda lagi. Ada bakteri ada Mycoplasma. Contoh namanya Mycoplasma bovis. Jadi bakteri sama Mycoplasma beda. Ini ada virus, ada bakteri, ada Mycoplasma. Makanya nanti, kemudian ada faktor penyebab. Faktor penyebab atau penyebab apa? Satu, sanitasi lingkungan kandang. Jadi tadi contohnya, kotoran lalu nggak pernah diangkat, itu pasti akan cepat karena amonia. Jadi kadar oksigen di dalam kandang kurang. Kemudian kurang sinar matahari. Kurang sinar matahari ini juga mengakibatkan kelembapan tinggi. Kelembapan tinggi mengakibatkan kuman-kuman atau virus bakteri Mycoplasma itu bertumbuh dengan cepat. Kemudian sirkulasi udara. Sirkulasi udara ini sangat penting karena ketika sirkulasi bagus, otomatis amonia apa juga keluar, pergantian oksigen akan cepat. Jadi satu intinya adalah sanitasi. Sanitasi meliputi satu adalah tadi kotoran harus dibuang, ya enggak. Kemudian sinar matahari. Kemudian itu tadi apa? Sirkulasi udara. Kemudian yang paling penting apalagi pakan. Pakan kenapa? Itu kualitas pakan rendah, itu imunitas rendah. Jadi ketika pakannya bagus, apa pakan paling bagus? Rumput itu intinya sebenarnya. Jadi ketika rumput tidak terpenuhi dengan baik, itu pasti sapi itu tentang sakit. Kalau rumput itu terpenuhi dengan baik, 10% kali berat badan, itu sapi relatif sehat. Kalau bicara konsentrat mah nanti, jadi basicnya terpenuhi dulu. Jadi orang bicara konsentrat percuma. Kenapa? Konsentrat itu mahal. Konsentrat 3.500, rumput harganya anggap aja Rp1.000. Nah, kemudian ketika katakanlah istilahnya rumput kurang, konsentrat cukup, nanti percuma. Jadi konsentrat ini tidak untuk tumbuh, tapi untuk menjadi energi, untuk kehidupan dia. Nah ini faktor penyebab. Nah, kemudian gejala klinis. Gejala klinis itu kalau untuk kayak virus, itu pokoknya yang pilek itu aja, meler warna bening. Itu biasanya infeksinya baru pada sinus, makanya namanya sinusitis, radang sinus. Yang meler di depan itu, dia belum batuk, ya karena hanya meler aja. Jadi infeksi virus ini mengandung sinusitis. Jadi sinus itu artinya saluran hidung, di situ radang. Sinusitis radang, saluran pada sinus. Nah, tapi nanti setelah infeksi ini tidak mungkin sendiri. Ini tubuh mulai melawan, tapi karena udah radang nanti akan diikuti infeksi ini biasanya. Apa? Mycoplasma. Nah, Mycoplasma nanti naik lagi SE atau kebalikannya atau itu. Jadi artinya infeksi virus ini selalu diikuti dengan infeksi oleh bakteri atau Mycoplasma. Dan nanti kemudian kalau itu sudah mulai apa? Mulai ada batuk-batuk. Kenapa? Radangnya udah mulai ke trachea. Mulai saluran pernafasan dalam. Bronkus itu percabangan saluran yang menuju dua paru-paru itu bronkus. Nanti ada bronchioli. Jadi cabangnya bronchus ada bronchioli, itu lebih kecil lagi. Nah, kalau udah saya bronchus, batuknya udah berat. Nah ini biasanya mulai ada eksudat. Kalau seandainya mati, disembelih, itu keluar eksudat atau cairan. Nah ketika SE ini, septicemia epizootica, SE itu septicemia epizootica. Ini saya salah, mohon maaf, saya revisi. Ini Pasteurella, ini salah saya, ini septicemia. Ini septicemia epizootica nama penyakitnya. Kalau penyakitnya Pasteurella. Pasteurella multo. Saya revisi ya, maaf.
Jadi Pastorella mucus. Yang mana penyakit S itu septisemia. Septisemia artinya sepsis. Sepsis itu tidak suci. Nanti ada kuman di dalam darah. Sepsis itu ada kuman di dalam darah. Sepsis. Septisemia. Mia itu darah. Episotika. Septisemia episotika. Nah, kemudian ketika sudah ke situ mulai kental dan sebagainya. Juga belum tentu sembuh, kental itu juga belum tentu menuju sembuh, bisa menuju parah. Nah, kalau SE ini sampai paru-paru, hanya ngorok dan cepat sekali. SE ini bisa semalam, jadi satu kena besok tetangganya bisa kena. Jadi kalau masa inkubasinya penyakit begini itu hampir rata-rata, kalau teori 7 hari, tapi pengalaman saya maksimal 3 hari udah kena. Kecuali kalau dia kuat, kecuali yang kuat dia tidak sakit. Tapi rata-rata kalau kondisi manajemennya sama, itu sekarang 1 ekor gini ada, sebelahnya besok udah kena, besok kena lagi, 1 minggu udah dapat semuanya. Kalau enggak segera diobatkan gitu masalahnya. Jadi kalau teori 7 hari enggak. Jadi hampir semua masa inkubasi penyakit itu 1-3 hari itu udah semuanya terpapar, artinya semua terinfeksi, artinya udah klinis penyakit. Mau PMK, mau SE itu begitu ganas. Karena kalau PMK matinya agak lambat lah, kronis gitu. Tapi kalau SE ini mati, kenapa? Karena pernah asat, soalnya ya. Nah, kemudian gejala klinisnya itu tadi. Saya ulang lagi, kalau virus itu tadi pilek tadi. Nah, itu biasanya kalau pilek-pilek itu bisa demam, bisa tidak. Tidak selalu demam. Kalau pada sapi, kalau manusia pilek juga sama kan, kadang demam kadang enggak. Nah, nanti lihatnya dari moncong hidung kalau spesifik. Kalau udah kering, itu lagi puncak infeksi itu. Kering. Moncong hidungnya kering, ini puncak infeksi. Nah, kemudian kalau untuk diyakinkan cek suhu. Jadi kalau sapi itu, kalau ketika suhunya udah di atas 37, itu udah mulai demam aja. Jadi 38, tapi di daerah dingin gini ya, kecuali daerah panas, contoh Jakarta, atapnya seng, itu dia suhu 39 biasa. Jadi suhu itu juga dipengaruhi oleh lingkungan. Tapi kalau daerah kayak Bandung begini, itu di atas 37 udah mulai demam. Nah, kalau untuk yakin itu demam pasti itu 40, di suhu manapun. Di daerah manapun suhu di atas 40 mana itu pasti demam. Mau daerah panas, tapi artinya kalau daerah panas itu 39 itu biasa. Apalagi kalau yang kandangnya pakai seng. Nah, pakai seng itu memang rata panas. 39. Tapi kalau daerah gini 39 itu sudah pasti sudah demam. Tapi makanya untuk meyakinkan tidak, itu lihat moncong hidung. Jadi ketika katakanlah suhunya diukur 39, tetapi moncong hidungnya terbasah, itu tidak demam. Jadi makanya kuat mana? Kuat ilmu. Ya pakai ilmu kan? Ini bukan alat saja. Menang ilmu. Jadi kalau saya nggak perlu lihat, saya kita lihat jadi moncong hidung. Moncong hidung mau suhunya berapapun, mau 38, sekian, ini udah kering. Itu apa di mana gitu yang ngiler? Demam tinggi itu ngiler. Ngiler tidak selalu PMK. Memang ngiler yang paling ekstrem itu 2 penyakit. Penyakit PMK, LSD, 3. Kemudian sampai penyakit SE, ini ngilernya lebih banyak. Cuman ngilernya beda, karakter ngilernya berbeda. Kalau ngilernya paling encer di lapangan itu PMK, ngiler paling encer. SE ini ngilernya agak kental. Kemudian kalau LSD itu lebih kental daripada dan enggak sebanyak PMK. Itu paling baik. Kenapa? Kalau memang suhu paling tinggi itu ketika infeksi PMK. Jadi virulence itu ganas. Di PMK karena virulence. Virulence itu ganas. Kemudian intinya gejala adalah secara spesifik ketika ada lendir atau ingus atau eksudat atau cairan apapun dari lubang hidung itu infeksi pernapasan. Paham ya? Jadi orang nggak bisa alasan apapun. Jadi spesifik ketika ada ingus halanan eksudat dari hidung itu berarti dia infeksi pernapasan. Terlepas dia demam atau tidak, ini infeksi pernapasan. Kemudian pengobatan beda-beda. Pengobatan. Jadi kalau contoh kalau untuk IBR, infeksi virus, nah itu
belum perlu antibiotik. Ini biar tahu kalau mau ngirit obat. Itu belum perlu antibiotik, karena dia adalah virus. Nah, kalau mau antivirus dokter sekaligus virusid general. Virusid kalau mau. Tapi kalau katakan nggak punya obat virusid, itu cukup penurunan panas, kontrakol, injek kalau panas. Kalau tidak panas nggak usah. Berarti cukup apa? Cukup vitamin saja. Sama di air makanya kasih primavit, nanti imunitas turun. Tetapi jika katakanlah sudah mulai kental, ini udah ada bakteri pasti. Sudah ada bakteri. Itu atau katakanlah apa? Bakteri atau mikoplasma. Nah, ini sudah dibedakan kan? Nah, tapi rata-rata bakteri gram positif selama tidak ngorok, bukan SE. Kalau SE itu ngorok, jadi spesifik, dia ngorok. Itu ngorok aja. Dan diikuti biasanya sama diare kalau SE itu. Jadi SE itu batuk, pilek, ngorok, tambah ada diarenya. Kalau SE itu ada di diare masalahnya. Itu obatnya kalau SE ya, itu ciprofloxacin plus injek. Ciprofloxacin plus injek. Berapa dosisnya? Itu 10 mili per 125 kg berat. 10 mili sampai 15 kilo lah. Jadi 10 mili antara 12,5 sampai 15 kilo. Jadi kalau beratnya 300 kilo itu 20 mili. Nah kemudian itu di dalam apa itu obatnya ini ya? Nah, yang ini, oh ya enggak. Itu keunggulannya sulfatrim plus injek. Sulfatrim plus injek saya salah ngomong berarti ya. Bukan ciprofloxacin tapi sulfatrim. Sulfatrim plus injek ini kelebihannya apa? Satu mengandung antimikroba spesifik terhadap penyakit ngorok tadi SE, sulfadiasin sama trimetoprim. Ditambah ada anti radangnya. Dexamethasonnya. Enggak apa ini bakteri ya. Kemudian ada lagi antihistaminnya, mencegah batuk, menghambat peradangan. Kemudian mengandung lagi penurun panas. Jadi ini lengkap. Ada antimikrobanya, ada penurun panasnya, ada anti radangnya, ada antihistaminnya. Ini ada 4 macam komposisi, 1 suntik. Tapi tidak boleh ada vitamin, tidak ada vitaminnya. Makanya nyuntiknya cukup kalau SE, sulfatrim plus injek sama multivit. Ini 10 mili sama, 10 mili per 150 kg berat badan. Jadi kalau beratnya 300 kilo 20 mili. Nah, terus kemudian kalau seandainya beratnya 400 kilo, berarti tinggal mengalihkan. Berarti sekitar berapa? 27,5 mili. Ya, 27,5 mili. 400 kg berat badan. Sampai 30 mili gimana? Enggak apa-apa aman. Ini safe. Ini sehari 2 kali, SE bahaya. Itu harus sehari 2 kali selama 3 hari. Ini kalau SE. Tambah dengan multivit. Multivitnya berapa dosisnya? Kalau multivit 10 mili per 200 kg berat badan, lebih irit ya. Jadi kalau beratnya 300 kilo cukup 15 mili. Selama sehari 2 kali, selama 3 hari. Kalau bisa per 8 jam itu lebih cepat efektif. Karena ini bakteri. Jadi kalau bakteri itu mohon maaf, ini ilmu. Jadi kalau katakanlah kondisi fatal, tapi kalau nggak kalah sapi ya, ini paling aman dihantam 2 kali dosis. Jadi dihantam 2 kali dosis, nanti artinya relatif langsung ya bakteri itu langsung KO. Jadi artinya seandainya nanti di lapangan malas nyuntiknya cukup sekali itu tambah sekali sudah beres. Kalau pahitnya gitu. Nah, kemudian lanjutkan ini untuk SE-nya. Nah, bagaimana kalau tadi kan yang untuk virus sudah, untuk mikoplasma, apa gejala mikoplasma? Tidak ngorok, tidak ngorok dia batuk-batuk dikit, tidak mati, tidak mudah mati, tidak diare mikoplasma ini. Nah ini obatnya Tilodec. Ini tilosin paling spesifik, nggak ada lawannya. Nggak ada lawannya, tilosin tidak ada lawan. Tilodec ini
Tilosin paling spesifik mikoplasma. Tilodek ini tilosin sama dexamethasone. Udah. Ya kalau mikoplasma ini jarang panas. Kalau SE panas demam. Ini karena enggak demam, jarang demam lah. Nah ini obatnya Tilodek ini. Tilodek ini mengandung, tiap milinya mengandung tilosin 200 mg. Kemudian mengandung dexamethasone, anti radang. Jadi pas. Itu biar dicerna sendiri ya. Nah, itu berapa dosisnya? Dosisnya ini kalau untuk pengobatan awal gitu ya, ini kita ambil dosis yang tingginya, 200 mg ini untuk 10 kilo. Jadi ini idealnya 100 kilo ini butuh 10 mili. 100 kilo itu butuh 10 mili. Ini kan belum pernah saya sampaikan. Jadi kalau untuk lebih parah mikoplasma ini lebih efektif. Paham enggak? Nanti 10 mili ini kasih 100 kilo ini kasih 10 mili. Misalnya 400 kilo berapa? 40 mili untuk 2 kali. Tapi insya Allah ini dokter. Kita ngambil ring dosis paling tinggi. Enggak, bagaimana? Aman. Antibiotik itu aman, tidak meracun. Kalau dexa malah bahaya kebanyakan. Kalau antibiotik tidak. Ini dihantam. Itu insya Allah, ya kalau yang malas nyuntik, sekali suntik, kalau pakai dosis itu, ya minimal lah kalau dosis menengahnya 10 mili ini untuk 200 kilo. Kalau dosis standarnya 10 mili 200 kilo. Paham ya? Jadi, nah, kemudian ini antibiotik sama dexamethasone, tetap diiringi dengan vitamin multivit, sama dosisnya 10 mili per 200 kg berat badan. Udah nggak perlu obat yang lain. Dan jarang demam, jadi tidak perlu obat anti demam karena jarang demam. Jadi sudah jelas ya. Jadi karena saya menyampaikan secara umum penyakit infeksi pernafasan pada sapi. Jadi bisa virus, bisa bakteri, bisa mikoplasma. Virus IBR, itunya pada pedet, IBR infeksius bovin enteritis. Kemudian mikoplasma bovis, bakteri yang paling bahaya, ngorok itu yang lebih ramai, Pasteurella multocida atau penyakitnya septicemia epizootica. Terima kasih, demikian semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.